Hallelujah. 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 Pathian nih sunparnak kan copiak ko seh. Ra hika i revival AG ah tite hen live in Pathian bia chim khawhnak dingah le thangṭhatnak hman khawhnak dingah atu tiang Pathian nih caan ṭha caan rem bik a kan serpiak caah a nungmi kan Pathian nih thangṭhatnak sunparnak le upatnak vialte kan copiak hram ko seh. Tuzing ah keimah zong hi ka hmun te in hin Pathian bia thlah khawhnak dingah caan ṭha Bawipa nih vun ka serpiak ve i Pathian hi a ṭha tuk hringhran. Kannih zung i a ṭhumi hna caah hin cun Pathian bia chimnak caan hi a um in um ti lo. Kan ngei kho ti hrimhrim lo. A ruang cu mah le Khrihfabu cio ah pastor tete pahnih thum kan in ngeih cio hna i mah ah khan nanmah hmanh tin lo cio a si tikah kannih zung i ṭhumi pawl hi cu kan chim lonak hi COVID hnu COVID hlan in khan khan a si cang. Sinatein Pathian nih nun dan thiam a kan cawnpiak ve i ti bantuk tein hin a kenkip lo i rianṭuannak tete zong Bawipa nih kan kanmah i kan tawk zawn tein khin thluachuahnak a kan pek ve timi te kha hmasa bik ah biahmaiṭhi te ah vun chim ta ka duh. I Sia Cung nih zeiti khom a si zongah tutan tuzat tutan zarh te hi cu rak kan tlong ve ko law tiah a ti in khan Bawipa sinah thla ka cam i Bawipa hihi online in sermon pek ding a si caah zeitin in dah hihi bia hi zeitin dah kan thlah ning si hnga, nangmah nih bia na ka pek lo ahcun tiah ka ti i nizan ah khan pakhat sermon ka vun tuah i ka vun tuah dih hnu ah khan ka thinlung ah pakhat kha ra ṭhan i mah cun ni atu hi ka i sermon ding ah hin Pathian nih voi hnih a ka tuahter. Pathian a ṭha i a biapi bik in keimah nunnak a ummi cu atu i hiti bantuk i khatlei in ral an si, khatlei in COVID a si tikah mah hihi karlak ah a ummi te kan si caah hin kan ongminnak hi teinak kan hmuhnak ding caan hi a nai cang timi kha ka nunnak ah um. Pathian nih a ka zaangfah ve i zinglei te ah hin Bawipa he hawikomhnak kan nei lengmang i nan ralkhat ṭih hna hlah u ti Pathian bia hi Bawipa nih a ka pek peng. Minung nih tuah khawh lomi ka tuah a tuah khotu a nungmi Jehovah Pathian ka si ti kha Pathian nih a vun ka pek peng. I mah lawng hmanh kha si loin nitin te Pathian he kan i pehtlaihnak ah nanmah cio zong nan si lai. Bible Bible a rel i caan lami zong kan um lai, thlacam caan lami zong kan um lai, ul khomi zong kan um lai, rawl khawh lo i a um sawsawhmi zong kan um ko lai. Vawlei cung a si caah kan i khat kho hrimhrim lo caah hin Pathian nih a kan pekmi kanmah le tawk zawn cio ti ah khin Pathian duh hna usih law Pathian tlaihchan chin ko hna usih ti kha si bik ah vun chim ta ka duh. I tuzing ah Pathian bia i thazaang lak ti ding ah ka duhmi cu Isaiah 41 emhe 10. Isaiah 41 emhe 10 te kha maka te kha kan vun rel lai i Pathian nih a kan pekmi a dang tete zong kha kan vun rel chap te hna lai. Na thinphang hlah, na sinah ka um ko. Keimah cu na Pathian ka si. Zeihmanh ṭih hlah. Kan ṭhawnter lai i kan bawmh lai. Kan huhphenh lai i kan khamh lai. Pathian bia Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Hi bia te hi ka nunnak ah mi tampi hna nun chim loin keimah nunnak hmanh ah ka piangthar. Pathian dawtnak chungah ka um. Thiang Thlarau he kaa ciah tiah keimah nih ka ruah i zeimaw ṭukṭak thawngpang ka vun theih ah khin ka lau lengmang. Ka lau lengmang. Mah cu ka naunu hi ka inn chak ah a ummi a mengnu i naunu kha mah bantuk thawngpang a theih ah khin cun a taitang paoh kha a therh i mah cu inn ah um ngam ti lo i ka inn ah a ra lengmang ka ti. Nangmah cu chim lo, keimah hmanh nih a aw than tuk ah khin cu mu ka ṭih ve cu tiah ka hei ti. Le ka nunnak ah nizan ah a ummi cu mah hihi kan piangthar zumtu kan si, thlarau nun a ngeimi kan si tiah kan ti ko bu ah Jesuh cu kanmah chungah a nung tiah kan ti ko bu i mah ti i kan thin a phan lengmang mi hi zeidah a si hnga timi kha keimah le keimah mi khun kaa tho kaa hal. Le cucaah tuni ah a khong sin taktak zong kha si lem loin khin Pathian biatak chungah fek tein dir u sih ti te kha vun chim ka duh. Pathian bia chungah dir hna u sih. Pathian a biatak longlong hi ko kan caah damnak a si i lawmhnak a si i teinak a kan petu a si ti kha kan nunnak ah thazaang i lak hna usih ti ka duh. Nan thin a phang cio ko lai. An thin a phangmi cu an kal dih cio cang ko. Khua ka ruah i mai hi a bik in Pathian rianṭuantu kanmah pawl. Pathian rianṭuanmi kanmah pawl. Mi tlik hlan ah hi tlik. Kanmah cu pulpit cungah kan dir i ma zeihmanh a um hlan ah khin cu kan kut he kan ke he oh hallelujah a than khawh chungin a thang in kan au lengmang ko nain a taktak le a ngaingai ṭih tuk man khi va si rih lomi khi inn ah kan um ngam ti lo. I Mathai 24 pahnih chungah khan caan a dong lai ti kha si loin caan hi tampi Pathian nih a tuahmi um lai i kan biakinn cu a ṭha tuk ee a dawh tuk ee tiah nan ti ko mi kha ti tlakrawh zong siseh lung a ṭha tuk tiah nan sak bumi nan i lunghmuih tukmi hmanh kha anmah le umnak ke la an um lai lo i an i ṭhial kam caan a phan lai tiah ti unau ruat tuah usih atu bak ah hin na nunnak le ka nunnak ah ruat hna usih law amah le aw ning cang i tu thil um ti lo cu kha bia in kan sa kan nih hna khi kan quota a that ning khi kan quota cu kan i hmai suang taktak a tha taktak sinan umnak a ngah maw ngah hlah kan biakinn a tha tuk e kan vun rem e mei e pangka kan vun ti atu ah mi zapi kan i pum kho maw pum kho hlah hihi Pathian tuahmi lawng te si Cucaah nangmah le keimah zumtu thlarau mi le fa aa timi pawl hna nih Pathian sinin a rami biatak kha Pathian aw kha ṭha te i kan ngaih lo si ahcun thinphannak le thlalaunak lawng te a si. Kan pawngkam hi dakaw kan i ṭih dih cang cu. Kanmah le kanmah zong kan i chawn ngam lo. Tuzing ah mang nih na ka chawnh lo cu ta te te kan ṭih tiah ka ti. Kanmah le kanmah dawh kan i ṭih dih cang cu. Nain ka va ṭih taktak kha si lo. Zeicah a zawt ka thei lo, dam ka thei lo, hohmanh leng kan chuak ti lo i keimah ka zawt zong nan thei lai lo, ka dam zong nan thei lai lo. Sinatein Pathian nih a kan ven caah nihin ni caan tiang hi hika ummi te Bawipa nih damnak a kan pek. Hallelujah! Himnak a kan pek a sunglawi tuk. Cucaah zawtnak zong hi ṭih lo ding a si lo nain ṭih tuk ding kan si lo. Khika lei zong khi a thong zeitlawn a va than ko zong ah khin kan lau ko bu zong ah khin lau tuk kan min kan member pawl kan te kan fa an lau tuk hlan ah minister pawl hi lau rih hlah usih law zei cu dah thazang cu kan pek ti hna hnga zeitin in ah an hmai ah kan dir ngam ti hnga ka u le nih na ral ṭha tuk ah na lung khong tuk ah atu tiang eh na rak tli lo eh na rak zam lo eh ti keimah he tlik le zam ding ah maw nan ka rel ka ti a tli ding le a zam ding ah maw nan ka ruah kei cu tli le ding ka si lo hi keimah ka tlik ahcun ka member an tlik hlan ah keimah ka tlik ahcun zeitin a si khawh lai e tiah ko le kha ka ti hna chim hlah u keimah te ka ummi dakaw changreu nan ei cu ka hei ti hna ka va kuat khawh tuk hna khi si lo mu ka bia lehmi hna kha dakaw si cu cucaah na thinphang hlah na Pathian ka si Hallelujah keimah cu na Pathian ka si zeihmanh ṭih hlah tiah dakaw Bible nih a kan cawnpiak cu Pathian bia nih zeihmanh ṭih hlah tiah khin zeihmanh ah khin dakaw a tlam a tling dih cu zawtnak zong aa tel khika le pungpang zong aa tel aa tel dih mah ahcun dakaw keimah keimah ka ti cia bantukin khin keimah pi zong nih hin dakaw ṭihnak cu ka neih lengmang cu mi thape ding ka si ko bu ah voi tampi aw ka zumhnak ka zei dah si hnga timi hi ka zumhnak hi keimah ten kaa check ṭhan lengmang cucaah unau tuni ah kan zumhnak i check hna usih ka zumhmi hi phungpheng ah maw ka diar maw covid ruang ah maw covid ah maw ka diar maw silole innpa chakthlang ah maw ka diar khoika ah dah ka diar ka zumhnak taktak ah Jesuh zumhnak in a nungmi ka si maw ti te hi kan nunnak ah ruat hna usih ti ka duh Galati ngan pahnih ame ba pakul ah khan nawlbia ahcun thah cia ka si keimah cu Khrih he thi kan si kan thi ṭi cang atu i ka nun cu keimah nun si ti lo keimah chung i a nungmi Khrih nun nih a nungmi ka si zumhnak thawngin a nungmi ka si tiah Bible nih a ti ko na tiin kan zumhnak kha tuni ah aho paoh kan zumhnak ramchung ramleng vialte i zumtu aa timi revival Khrihfabu chung i aa telmi kan zumhnak vialte kha tuni ah thar chuah hna usih law ṭihnak phannak chungin luatnak Bawipa nih a kan pek lai. Hallelujah. Kan ṭih kan phannak cu Bawipa nih kan luatter lai. A va tle va le ma va kalmi pawl an um nan umnak cio zongah Bawipa nih in veng ko hna seh. Na zumhnak kha na umnak hmun in ra thar chuah. Kan zumhnak thar chuah hna usih law Jesuh chungah fek tein dir hna usih ti kha tuzing ah sawm ka duhmi si. Hallelujah! Khrih chung kan nunnak ah fek tein um hna usih. Zecaah Jesuh cu nizan, nihin, thaizing zeitik hmanh ah aa thleng lomi Jesuh a si. Cu Jesuh a ngeimi cu keimah ka si i kanmah vialte he kan si. Hallelujah! Jesuh a ngeimi kan si caah mi an tlik poah ah tlik ding si lo i mi an lau poah ah kan lau ding kan si lo. Zecaah kan Jesuh cu a lau bal ṭung lo. Thihnak fak bik cu pei vailam ah a kan tuarpiak cu. Mi vialte hmai ah thihnak fak bik an tukvelh ning kha vun tuak hmanh. A taksa vialte a pem keu dihmi vi kha vun tuak hmanh. Atu te hna hi cu aw lau piak ding hmanh khi kan si lo na minung kan sinak kha dakaw kan lau lengmang i si ko cu. Cucaah dawtmi zumtu hna Hebrew le Hebrew 4 12 nih a timi zeidah ti? Pathian bia cu a nung i a ṭhawng. Kap nih har vainam nakin a har deuh. Hlanglak in a cheu khawh. Nunnak le thlarau an i tawnnak tiang, thliahcang le thlik an i tawnnak tiang a cheu khawh. Minung lungthin, duhnak le ruahnak vialte kha a hngalh dih e tiah a ti. Minung lungthin, kan duhnak le kan ruahnak vialte kha a zapi te a hngalh dih e tiah a ti. Kan ṭih kha Bawipa nih a hngalh. Kan lau tuk kha Bawipa nih a hngalh. Kan hna a ngam khawh lo pi zong kha Bawipa nih a hngalh. Ah, khua ka ruat e. Inn ngeitu an zam i inn hlangtu kan tang ka ti. Inn ngeitu tampi inn ngeitu an zam i inn hlangtu tu he kan tang e tiah ka ti. Le ti duhnak cu nihin ah Jesuh chung i kan nungnak him tein Pathian nih kan chiah hna lai tiah a kan timi hi a kan deuh lo caah li a chim lomi Pathian bia si caah hin i tlaihchan ko hna usih. Hallelujah! Bawipa bia dah ti lo hi cu hnangamnak ding pakhat hmanh um lo. Salm 91 kha hopo nih kan nule ah district nih an kan chiahtermi kha district nih an kan chiahtermi kha ahopaoh nih khan nan zah dih lai tiah ka ruah. Keimah zong atu i ka umnak hna fale kha kha Bible nan chiah lai tiah ka ti hna i pakhat in khin 16 tiang khi ka zahter hna. Sau nawn pi khi anmah he thlacam ti loin ka um i tian zan kha zei kan ti hnga rak ra ta ko law thla kan cam ti lai ti e ka ti ka va kal. Kha Salm 91 kha vun chim tu ka ti hna i paruk tiang hi an chim kho. A tanglei kha pakhat hmanh an chim kho ti lo. Zeidah an tuah? An tuahmi cu nifate game an i kah. He phone he an um. Ka lung a ṭha lo. Kha zeiti a si zongah Bible ca tu in khin nan zah ciami kha nan rak timhtuah ṭhan lai e tiah ka ti hna. Zahan khan Bible ka relter ṭhan hna. Ka ti duhmi cu nihin ni ah Salm 91 kha DC nih an kan chiahter lo zongah khin Bible cu kanmah i chiah ding khi kan rian cu va si ko e. Kei hna he cu te Bible ka zah a har tuk cang. Bible zah a har tuk. Crusade kan vun tuah ti lo tikah Bible hmat kha a har tuk cang. Zeizah in ka chiah zongah khan chimphuannak a um lo tikah cun a tlau dih, a pil dih. Sinain amah le caan te ah crusade tuah ṭhannak hna kan vun ngeih si ahcun kan zah ciami hrat kha cu Bawipa nih a kan tuah a kan pek ṭhan te ko lai timi kha zumhnak ka ngei. Himnak hmutu ah cungnung bik kha a fuhmi le lianngan bik huhphennak chungah aa dawrmi nih cun Bawipa, nangmah cu a ka chanhtu le a ka huhphengtu na si. Nangmah cu ka Pathian na si. Nangmah cu kan bochan an ti lai. Cungnung bik Jehovah Pathian chungah aa hngatmi, aa bochan pengmi Cungnung bik Pathian ka ngei tiah nifa zanfa i thlacam bu he a fuh lengmangmi hna kan caah Pathian nih Pathian cu a ka chanhtu le a ka huhphengtu a si timi kha kanmah lei in kan i lak ve ding hrim si cang. Kan zumhnak hi aw lehtu in kan hman ding si cang. Chim lengmang. Nanmah zong nan chim lengmang. Zumhnak timi cu tuahnak aa telmi si. Kan tuahnak nih a zulhmi kha dakaw zumhnak cu si cu. Ka zumh ko ee tiah tehte voi thong zahra hmanh khan ko usih law kanmah nunnak i kan tuahnak nih kha a ka ṭihter lo tu a si tiah kan ti ko kan ṭih si ahcun Pathian bia chungah kan nunnak kan i hngat tuk lo tinak si cu. Kan nunnak i Pathian bia kan zumhmi kha kan leh tu ah a kong the phaw ding kha kan nih kan rian si. Hallelujah. Hi nun hi a biapi te kan tuak a hau. Kanmah hrimhrim zong nih hin Pathian bia kanmah nunnak chungah a ummi Jesuh Khrih nunnak chungah a nungmi ka si tiah aa timi nih cun Pathian bia hi lehtueh kan lehtueh bak si dingah Bawipa nih thluachuah kan pe ko seh. Tanglia zeite hmuhlomi thil ṭihnung vialte le thihnak zawtnak vialte chungin him tein an huhphenh hrimhrim lai. An huhphenh lai ti lawng si lo. Hrimhrim lai a ti. An huhphenh hrimhrim lai. Cucu Pathian bia si. Kha a bia chungah kan nun i a bia hi nifate in kan i ken ko si ahcun kan kan deuh lai lo ti kha amah Pathian bia si caah. Hallelujah. Hallelujah. Him tein kan huhphenh hrimhrim lai tiah ti. Khoika hmanh in Bawipa nih a kan a kan himter lai. A kan huhphenh lai. Huhphenh kan huhphenh hna lai tiah cu huhphenh a si. Arpi a fale zeitluk an tam zongah a fale khi hlei le hlei nga an si zongah arpi a hme nawn hna nih khin cun a thla nih kha a huh kho tuk hna lo cu. Sinatein arfa khi a pumpi in a va luh khawh ve lo hmanh ah a lu te tal a nu i a hmul chung te a bawm ah khin cun a hna ngam tuk. A hna ngam tuk. Aa lawm tuk. Zeihmanh ra seh law mah ka nu a thlatang a hmul chung te i ka ummi nih hin himnak a ka pek lai tiah a theih caah ṭihnak pakhat hmanh a ngei lo. Zei bantuk sangha re mupi e kai te tiah a rat zong ah khin ṭihnak pakhat hmanh a ngei lo. Ziah a nu kha aa bochan tuk caah a si. Arfa hmanh nih a nu aa bochan ngam a si ahcun nang le kei i kan biakmi Pathian, a nungmi Jehovah Pathian cu khuika hmun paoh kan umnak paoh in huhphenh khotu le himtertu Bawipa a si ti kha kan i lak ding hrimhrim si tiah ka ruah. Hallelujah! Nangmah zong i lak hmanh na him bak ko lai. Zawtnak zong i mi kan inn pa ah an zaw ko lai. Tiah Bible nih a ti kha. Na pawng ah mi thong hra, a mi thong khat, na velchum ah mi thong hra zong an thi ko lai. Nang cu zeihmanh nih an ti lai lo ti kha, an tong kho lai lo ti kha. Pathian hi seihchiah ko hna usih ti. Kan buai, kan biakmi kan Pathian hi seihchiah lehchiah tein i tlaih ko hna usih law amah nih himnak a kan pek ko lai. Hallelujah! A kan himter ko lai. Amah belte ka him ko lai. E Pathian cu ka dawhnak a si tiah hei ti ṭung i duh paoh in kan va tlon len a si ahcun kan himnak nung Jesuh a si ti lo. Cucaah kan nunnak ah a biapi bikmi amah Khrih chung nun Pathian bia nih mah ti um mu a ti ahcun e keimah hi Pathian bia chungah khuasa dingmi ka si tiah i thei in khua Pathian bia chungah nun kha kannih kan rian ngan bik bik ah hin tuni in ngei hna usih law mi nih an ṭih an lau zongah eh ziah Pathian bia nih pei ṭih hlah u lau hlah u tiah ti cu vawlei nih harnak an pek ko hna lai sihmanhsehlaw na thinphang hlah u sihmanhsehlaw kei keimah nih cun a zungzal kan umpi hna lai tiah Bible nih a ti cu zeicaah dah na thin a phan lau hlah na thinphang hlah tiah thazaang a petu ding kha kanmah tu mi lau hlan ah kan lau sual si ahcun a ṭhat lai lo caah zumhnak timi nih cun zeidah a chuahpi ngamhnak a chuahpi. Zumhnak timi nih ngamhnak a chuahpi caah Pathian biatak lawnglawng hi kan himnak a si i kan duhnak a theih i kan herhmi vialte zong a hngal dihmi kan zumhnak zei bantuk dah a si timi zong a kan theitu a nungmi kan Pathian nih hin kan caah thil ṭhalo a khang hrimhrim lai lo. Hallelujah. Cucaah cun pei Jeremiah 29 11 nih a ti kha. Mah hlan ah hin Pathian bia Bawipa nih a kan pek tawn ko nain tutan ah hin a thuk deuh pen Bawipa nih a vun ka ruahter ka ti lai cu te. Nan ca i ka timhmi cu keimah lawnglawng nih ka hngalh. Nan sunghnak ding si lai lo, thluachuahnak nan hmuhnak ding ah si lai. Sinain a ra lai dingmi te le fale tampi kong ah si lai tiah ti. A ra lai dingmi te le fale tampi kong ah si lai ti kha Pathian bia a si. Nang le kei tuni ah kan upa cang. Nangmah zong na upa chin lengmang lai. Nangmah nih ram thar in na tep khawh lo zong si kho men. Keimah nih ka tep khawh ti lo zong si kho men. Sihmanhseh a ra lai dingmi nan te le nan fale tampi nih ram ṭha timi an rak tep te lai. Hallelujah. Cucaah Pathian nih a kan timhpiakmi hi a kan deuh bal lo. Kanmah nih cun Bawipa nih kan cung i a tluntermi hi ai thil ṭhalo lawng te a tlunter. Kanmah Khrihfabu lawng kan thia tiah kan ruah. Thla ka cam Bawipa kan AG Khrihfabu chungah hin COVID thihnak hi me Bawipa kan theih piak lo tiah ka ti cu. Nizan ne thimi kha kan Khrihfabu si ka thei lo. Zeicahtiah cun hika le hi kan theih dih hna lo caah khi mu kan i hal lengmang ko a meng nu he hodah si hnga na thei maw ka ti ka thei ve lo ee te ti kei nih le ka thei fawn lo atu na chim lung ah khan ka lung a pem mi si ka theih mi si atu zong a mui kha ka thei hlei lo le Pathian nih a theih Bawipa Pathian kan kanmah kan Khrihfabu ta le cu himnak kan pe ko a chuah ka te khi biatak tein Bawipa sinah thla ka cam. Thla ka cam i Bawipa nih khin a ummi tete zong kha damnak a vun pek hna. Tlawmpal ah sia he nuai rak thi. Ka lau cang. Ziah Bawipa. Kan Egypt Khrihfabu in Bawipa thi hna hlah seh ka ti lio ahcun rian ṭuantu tu na kan lak piak. Zeitin a si tiah ka ti. Sinain program ngeitu cu Bawipa si. Tlawmpal ah ngun thui chin pa rak thi. Ka lau chin lengmang. Khan cun zawn a pu na ka vun thi. Nanmah le zong cu kan thi e tiah nan vun nan vun thanh a se Bawipa kha. Keimah nih cun thi lo dingah thla ka cam ko na tein nangmah i program le na remruatmi pakhat hmanh ka theih lo caah Bawipa kan ngaithiam ko. Ka ngaithiam ko. Ka thlacammi Bawipa ka ngaithiam. Keimah nih cun nun cu ka duh ta ka ti. Atu kongkau hi ti i kongkau ah hin Bawipa sinah thla ka cam i zing khat cu Pathian nih nan tei ko lai, teinak petu cu Pathian si timi kha a vun ka pek i chim rih lo ding zong ka thei lo, chim ding zong khan ka thei lo, sinain ka thinlung um caah khin maw. Bawipa zeitin ah a si lai ma hi cu tiah ka ti. Aw, nih mah ti hin a um lai, ti hin pei rian cu an ṭuan lai i inn thar cu nan lawmh te lai cu ka ti. Inn thar lawmh. Bawipa nih fiannak kan pe ko seh ti. Inn thar lawmh cu zeidah a si? Zei inn thar dah kan lawmh lai? Kan biakinn pi hi kan sak i a dih tikah inn thar lawmh kan tuah. Aho paoh nih private zong nih inn thar an sak caah cun inn thar lawmhnak puai an tuah. Cucu mah le private cio nih tuah a si i biakinn cu Khrihfabu pi nih hin tuah a si i atu i Bawipa nih ingtit te puai nan tuah te lai tiah a ka timi cu khakha bantuk inn khi si lo. Atu i ṭuan cuahmah mi kha atu i kan fale pawl an cawlcang an ṭuan cuahmah mi kha zoh te law nikhat ni ahcun mu inn thar lawmhnak puai nan tuah te lai tiah Bawipa nih a vun ka theihter i ai Bawipa ka lawm tuk ka ti. Bawipa ka lawm tuk hringhran. Mah inn thar lawmhnak ah hin mu aa tel kho lo ding mi tampi an um cang. Sinain aa tel kho ti lomi kha upatnak an pek hna lai ti. Atu i atnung bu te i inn thar lawmhnak ah aa tel a cawlcangmi hna kha thangṭhatnak an co te lai ee tiah a ti. Zapi kha kan i tel ve te lai ti si. Hallelujah. Hallelujah. Cu nun cu dakaw nihin ni caan ah Pathian bia chungin a chuakmi lawngte an si cu. Pathian bia nih a tuahmi lawngte si. Amah Pathian nih hin a kan pekmi lawngte an si ti kha philh hlah usih. Mathai chungah zeidah kan hmuh? Mathai 14 chungah khan Peter, Peter kong kan hmuh kha. Peter hi Pathian bia chungah a nungmi si ee. Jesuh a tlaihchan tuk, a ṭanh tuk. A kalnak, na kalnak paoh ka kal lai, na thihnak ka thi ve lai ti a ti ngammi Peter si. Lawng he khual an vun tlawng i lawng he khual an vun tlawn tikah Jesuh kha a dang tein um tikah khan mui ah mui le zan ah Jesuh cu ti cung i a rat lio ah khan ee lamkaltu lawng chung i ummi lamkaltu pawl nih an zoh tikah khan muthla tiah an ti kho. Kanmah pawl zong hi mu caan caan ahcun kanmah duhnak nih a kan te caan ahcun aw kan Bawipa Jesuh hmanh khi e muithla si ko rua tiah kan ruah caan tampi um ve ko lai. Kan thlarau nun in kan hmuh khawh lo caan tampi um ko lai. I mithla tiah an ruah i mithla ka si lo keimah ka si tiah amah kutang in a rak ti tik hna ah khan Peter nih zeiti Bawipa nangmah cu ti cungah na kal tiah ka hngalh caah ti cungah nangmah lei ra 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 ve tiah rak ka ti tiah ti. Rak ra tiah rak ka ti law na sinah ka ra ve lai tiah ti. A tha tho tuk. Amah Jesuh kutai a hmuh lio ahcun a tha tho tuk i ti ka, kan kalnak hi ti chung a si, ti sual le tilit a umnak a si tiah a theih ko bu ah a zumhnak te a vun ṭhawn tikah cun tlang lawng chungin a vun ṭum i a ke tein a kal a ti. A ke tein a kal. Tlawmpal ah thlichia le tilet a mit nih a vun hmuh chih tikah cun Peter cu a lau tuk elaw ti cungah pe ka si timi a vun i hngalh fiang bak ah khan ti cungah palulung tiah a tla ti si. Kha ni ni chan ah ka chim duhmi cu Kan nunnak ah hin thlichia le tilet nih atu bantukin hin an kan nam. Khat le khat le kan hnu kan hmai bakin atu a laifang ah kan um cu. A laifang te kan um. Tha ka ngah ṭhannak cu um. A laifang te kan nih kan um. Peter nih cun ti a hmuh tikah a lau tuk i palalung tiah a chungah a tla. Bawipa rak ka khamh tiah a ti. A au manh. Nang le kei tah. Atu bantuk i muinak ṭhawnnak chungah kan vun pil sual tikah Bawipa rak ka khamh tiah a au manhmi kan si hnga maw? Hihi te hi kan nunnak ah a biapi ngai. Jesuh loin kanmah lawngin kan vun kal tik paohpaoh ahcun zeitik hmanh ah khuaawng pemhnak um kho hrim lo. Kan tla ṭhan lengmang. Kan zumhnak a sang cang kan te kan tla kan tla ṭhan lengmang kan tla ṭhan lengmang. Jesuh bochan lo le amah Khrih chung le a biatak chungah kan nun lo si ahcun aw atu ah ri covid e ral le tiah um hlan ah biakinn khat la ken kan i pum nan biakinn kan i pumh hna a nuamh khawh ning khi kan lam cio hna kan kan kui cio hna kan au cio hna kan i nuam tuk hna e thiang thlarau nih rian ṭuan kan ti kan ti kan ṭuan cio hna a tlumi kan tlu a ngalmi kan i ngal cheukhat cu aw he bawipa nih mah cu tuah law ka ti kan ti kan tuah cio atu ah ta mah pawl khi atu ah hin kan hmang kho ti lo aho hmanh kan cawl kan cang kho ti lo kan hmang kho ti lo a ruang kan hnu le kan hmai i biakinn manh panh khawh ti lo dirhmun kan vun phanh tikah kanmah te lawng in a ngaite kanmah te lawng kan um zongah lawm dingmi kan si ko natein lawmh ding zat nih kan lawm kho ti lo. Cucaah Pathian bia lawng hi a nungmi si. Hallelujah. Pathian bia lawnglawng hi a nungmi si. Zei ruangah van le lei an rawk ko lai. Lei le van an rawk dih ko lai. Sihmanhsehlaw ka bia kam khat a rawk lai lo tiah ti. Cucun nang le kei kan zapi te nih hin Pathian biatak chungah hin khuasa ko hna usih ti sawm kan duh peng ko hna. Fek tein dir hna usih. Thlichia tilet lak zong ah hin aw dir zia thong ngai te kan dir khawh na dingah Bawipa nih thluachuah kan pe seh. A biapi tuk. Pathian bia chungah si lo i a lang pawang te i kan cawlcanghnak menmen lawng a si ahcun thil pakhat khat nih a kan tlunh tikah kan celh ti lo. Pathian bia cu kan lung a kan donghter kho lo. Thihnak kan vun ton zongah khan aw kan lung a dong kho lo. Harnak na vun kan den. Nangmah cuai tiah hetchet te khat le khat le kut dong an vun kan sawh chih lio hmanh ah khin dakaw kan lung a dong lo cu. Zeicah a bia te nih khan kanmah nunnak chungah rian a ṭuan caah a si. Pathian bia keimah nunnak cu a um tikah cu in khawhnak zong a kan pek chih i tuar thiamnak zong a kan pek chih. Hallelujah. Hi te bak hi na nunnak chungah i chiah ve hmanh usih. Kan nunnak ah i chiah ve hmanh usih. A ngaitu vialte hna zong nih Pathian biatak chungah hin kan nunnak chia hna usih. Cu nih cun ko luatnak taktak kan pek lai cu. Johan ngan pariat 32 ah. Zeiti biatak biatak chung biatak kha ṭan ko cu biatak longlong nih khin ko nak nun nangmah caah luatnak an pek lai cu tiah ti biatak chung nun kha Bawipa nih a kan fial biatak chungah nung u khuasa u timi kha Bawipa nih a kan fial caah cucu biatak nih cun a kan deuh lai lo i kan thlarau he kan taksa he kan lungthin he a zapi te luatnak tling a kan hmuhter lai. Luatnak tling nakin a sunglawimi zeihmanh um lo. Atu ah tangka tam deuh kan vun neih hmanh ah khin lungre thei cu tuak hmanh u atu ah ban ne ti an ti. Ban ne tangka chia hlah u law an ti. Elaw ti an ti. Ban tangka va la hna seh law khoika dah an chiah lai. Hi ka pawl hi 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 a vakmi pawl hna nih hin inn vialte an vun bauh ve an ti. Cuzat den ti khat ti khan zen si e ti an ti. Khoika dah tangka kan fim lai? Thong khat thong nih kan neihmi hmanh dakaw khoika le dah kan fim lai ti kan ruahnak kan lungre thei cu kan i nuam kho ti lo cu. Tuni ah hna ngam bikmi hi zeihmanh ngeih lo te Jesuh ngeihmi hi kan si ko lai tiah ka ruah. Hallelujah. Hallelujah. Inn a ngeimi an thinphang dih cang. An thin a phang. Zeicaah? Kan inn a him ti lai lo ti an ruah cang. Kan tangka him ti lo, kan sui le kan ngun zong him lo, kanmah pi man nih kan him ti hnga maw tiah kan ruah. A ruang cu kan hnu le kan hmai le karlak kan um caah a si. Pakhat te thazaang ka ngahmi cu mah ka zawn te ah Israel miphun pawl Egypt ram in an chuah kha tha ka ngah tuk. Atu lio caan hi si tiah ka ruah. Kan teinak a nai deng cang tiah ka ruah. An hmailei ah rili sen an phan. An hnulei in Egypt ralkap nih an vun dawi hna. Pathian a ṭhat khawh ning hi. Kan hnulei i ruah fak taktak in a vun sur kha Bawipa ka lawm tuk ka ti. Bawipa ka lawm tuk ti. Sinain khi ke inn in chaklei ka vun zoh tikah khin hun hnih bak in a cim. Kan inn chaklei ah khin an inn a lak dengmang. Mah cu a cim ning ah kan hmu lo, kan chuak kho lo. A thaizing leng lawng kha kan hmuh. Kan va zoh khi cu a kip tu le sang khi si cang. Kan va zoh. A cim mi phak taktak. Elo mah pi hi Bawipa si ko seh. Inn a lak inn a la rih lo i Bawipa na ṭha ṭhiamṭhiam. Hi hi ruah a sur lo si ahcun an tem tuk sual lai hei ti cu. Le zei paoh te hi Pathian hi amah le a ca ca tein a kan ṭuanpiak ko. Hallelujah. Zeidah Bawipa nih khamhnak a pek hna? Rili sen an tan kho ti lo. Rili sen an um. Kan riak lai an tinak hmanh ah Pathian a ṭhat ning cu nga hin riak hlah u, nan hnulei kir u a ti hna kha. An hnulei a kirter hna kha. Israel miphun chim an ngai, nawl an ngai, Pathian an ṭih. Pathian nih ti a timi paoh kha an tuah tikah cun Bawipa nih anmah ca khua khan piak hna. Minmei tom, a um lomi minmei tom Bawipa nih pek hna khi. A um lomi minmei tom Bawipa nih a vun pek tik hna ah ral nih an hmu kho ti hna lo a ti. Moses nih thiangṭhunh hler, thiangṭhunh a vun hler, rili pi kha cheu nih a vun cheu. Rili pi cheu nih a vun cheu tikah zeitin an um? Annih cu leiro te an ke bak in an kal, leiro te bak in an chuak, tiva ral an phan. Miriam aa lawm tuk. Israel miphun an i lawm tuk. Nu pawl kan i lawmhnak hi aw, kanmah santlai lomi, mi ṭhalo, mi fel lo, vale zong a daw kho lomi, nu le pa le u le nau zong a daw kho lomi kan si ruang i Bawipa Jesuh nih hi tluk a kan dawt ti kan hngalh ruang ah kaw kan lam khunnak hi si fawn cu. Nangmah mi ṭhalo nu te nan ka ti zongah, misual nu mi ṭhalo nu te nan ka ti zongah khin keimah chungah a nungmi Jesuh kaa fian tikah lam lo awk ṭha lo cu ta. Lam lo awk, thangṭhat lo awk a ṭha lo. Nanmah nak cun pe kan chiat kan khat deuh fam cu. Nu cu mu kan holh a tam cu. Kan phun kan zai tam cu. Nan lam nan lam i inn ah nan phan i nan fale nan kingh hna nan kan zohkhenh lo ah cu e kha tiah vale nih hei chiat tiah hi ti ri. Sihmanhseh kanmah a kan dawtu cu Jesuh a si. Hallelujah. Jesuh Khrih ruangah tuni ah thangṭhat kho dingmi kan si. Miriam a lawm tuk khuang te aa lak i a hmai te a sak piak hna i a hnulei in Israel nu pawl nih an zulh ti si kha. Cu bantukin nihin ni ah nang le kei zong zumhnak in a nungmi le Pathian bia chung i khuasami cu inn thar lawmah kan i tel lai i khuangte kan tum caan a phan cang lai. Hallelujah! Khuangte kan i tum ṭhan hna lai. Khuangte kan tum lai, kan i tum ṭhan hna lai i zeiti lam in kan va lam, ke khat lei zong kan va lam zongah, ban lo in kan va lam zongah khin Bawipa thangṭhat a si poah ahcun Bawipa a lawm ko lai. Hallelujah! Hallelujah! Cucaah thinphang lo, thlalau lo tein amah Khrih chung kan nunnak hi pehzulh te hmang dingin Bawipa nih thluachuah kan pe seh. A biapi tuk. Ule nau hna, a biapi tuk hi. Mah Pathian bia pawl hi ka ruah tikah hin dakaw rai zan ah zan ah seh chun ah siseh kan ven zungzal ko hna tiah Bawipa nih ti cu 121 hna khi. Bawipa cu na dawrnak si i chun ah harnak nih chun ah nika nih harnak an pe lai lo i zan zong ah thlapa nih harnak an pe lai lo tiah kan ti ko mi cu. Sualnak vialte chung Bawipa nih an khamh lai i na chuahnak le na luhnak kha a zungzal i Bawipa nih an zohkhenh lai tiah kan ti cu. Cu bia vialte cu dakaw nangmah le keimah nih kan hman dingmi si cu. Kan nunnak i kan i lak i kan hman dingmi a si i cu bia pawl he khan kan kal a si ahcun zeitik hmanh ah kan nih ca thinphannak ding um ti lo. Hi caah huhphentu Bawipa kan ngei. Himtertu Bawipa kan ngei. Thantlang le kan unau pawl zong kan hi anmah le anmah nih capo an ti. Kan himnak lung Jesuh a si, thlichia a dor ah kan dor thlichia thlichia hran ah kan dornak timi kha an vun sak i a dong tlawmpal te phungpheng a vun si tikah khan an vun zam dih i siama nu pakhat nih a ti an ti. Eh anih tah eh anih cu a khua lei ah anih tah amah zong a khua lei ah ti an ti. Eheu hla kan sak i thlichia a hran ah kan dornak Jesuh tiah kan timi cu kan khua le kan ram cio pi si ko cang hi a ti an ti. La tu cu amah zong kal ve cang. Ka chim duhmi cu nihin ni ah hin kan thlichia a hran ah kan dornak Jesuh lungpi. Hallelujah! Jehovah Pathian, vancung Pathian cu keimah lei ah a ṭang. Jakob Pathian cu kaa dornak a si. Hallelujah. Psalm 46 hei khat kha tha ka ngah tuk. Bawipa ka lawm tuk hi. Bawipa ka himnak lung nangmah na si. Atu tiang he cu ka thinlung a cawl rih lo. Bawipa na ṭha tuk nangmah nih na kan ven ko lai. Himnak na kan pek lai. Kan luatnak cu nangmah lawnglawng pei na si cu. Kan himnak cu nangmah lawng pei na si cu. Bawipa ṭih ding zeidah kan nei timi in khan tini tiang Bawipa nih hnangamnak a kan pek. Hallelujah. Nangmah le keimah te nih ngaingai te ti ahcun a ṭhawngmi zong kan um ṭung lo. Ceuku hi hmanh a ṭhawng lai lo. Ṭhawng dingmi kan zoh hna i hohmanh an um lo. Zei kut khat le van cawl hna sala khat le a tlu dingmi lawngte kan si sihmanhseh kan ngeihmi Jesuh cu aho vialte nakin a ṭhawng deuhmi si. Hallelujah! Kan ngeihmi Jesuh cu aw zeizong vialte tuah khotu si caah ral lak ah zawtnak lak ah i bochan hna usih. Amah chungah nung ko hna usih. Cucaah zei a ti? Peter kawt khatnak ngan panga pariat nih khan fimhring tein um u, ralring tein um u. Nan ralpa Satan khuachia cu ahodah ka dawl lai, ka dawl lai tiah chianteih bantukin a vak lengmang ko ai ti. Ahodah ka dawl lai tiah a vak lengmang ko ti. Hodah dawl a duh? Piangthar ko hi ko dawl a kan duh cu. Zei in dah dawl a kan duh? Kanmah zumh ning te khin ko dawl a kan duh cu. Kan tuahmi ruangah khan mu. Kan cawlcangh sualnak ruangah khan ko daw a kan dawl lengmang cu. Cucaah ralring tein Pathian bia chungah nung hna usih. Pathian dawtnak chungah him tein um hna usih. Bawipa i bochan hna usih. Kan i ralring lo, ralring lo tuk in kan um a si ahcun nikhat caan khat ahcun aw dung tiah na kan phanh sual ahcun vawlei kan kaltak a hau lai caah ralring tein kan zumhnak kha veng hna usih law Bawipa bochan hna usih. Hallelujah! Hallelujah! Kan nih zumtu pawl piangthar ezi. Voi mu midang ca zong ah thla ka cam lo cu si lo, thla ka cam ve ko si nai. Ezi ezi i ezi ca i ka cam mi le midang ca ka cam mi kha cu tlawmpal cu a va dang deuh ta. Mah le mah cu mu sual i phuan ding si ko. Midang zong ka cam piak ve ko hna. Sinatein kanmah cu a hlei hluat hen ta. Nan i miak tuk. Ka thlacamnak ah nan i tel lengmang ko. Atu section ram chung kan ti lai cu ti district ram chung e general council e Springfield tiang ka phan. Springfield cu hmuh zong ka hmu bal lo cu mu. Khoika um ti zong ka thei lo na tein khin Springfield tiang bak khi ka phan. Zeicaah ka thei ve lo Bawipa nih a theih. Zingtin te hi ka tuah lai lo ti zongah Bawipa nih a duh lo. A ka auter lengmang. Ka umnak hmun si caah a si lai cu. Sinain midang zong ka campiak ve ko hna ee. Sinain a cio cio a lo lo. A cio cio a lo lo timi ah khan kal usih te. Cucaah nifate kan nunnak ralring tein um u, fimhring tein um u. Leng kan chuah zongah fimhring tein leng chuah ding. Daithlang lo ding. Daithlang pi in kan nunnak kan i thlahthlam sual a si si ahcun cuka zawn ah Satan pa chiandeih bantukin a puar a hrangmi nih khin a kan dawi lai i a kan dolh a si ahcun amah kaa chungin chuah ṭhan a fawi ti lo. Satan kaa chung i kan luh sual a si ahcun chuah ṭhannak ding a har tuk lai caah tuni ah fimhring te le ralring tein kan zumhnak hi ven khawhnak Bawipa nih thazaang kan pe seh. Hallelujah! Nangmah le na zumhnak bak kha veng. Midang zumhnak veng hlah. Keimah le keimah kaa veng ve. Atu ahcun khamhnak thawngṭha chimh awk ṭha fawn lo. Bawipa zeitin hen na rian hi ka ṭuan lai ka ti. Zeitin hen Bawipa na rian hi ka ṭuan lai. Khoika len dah ka kalpi lai timi ka ti ah khin kalpi ning cang ka thiam lo. Ka thiam lo i Bawipa nih thlacam thlacamnak Bawipa nih a vun ka pek. Mi zawn nih an rak ka chawnh. Shama mati cun sian ti an ti e van that van that an zawt mi kha van that khe si lo nan mu rian tuan ding ka ngei ti phun in khin thla telephone bak in khan tangka dih in Bawipa sin hin thla ka cam piak hna. Hallelujah. Tu hi Aizawl kan phan lio si. Aizawl. Aizawl lei ah kan Hakha i thla ka cam piak mi kha Aizawl a phan. Aizawl in khan an rak ka chawnh i mah ka cun caan kan hman lio si. Cucaah rianṭuan ningcang timi hi a bia chim lawnglawng kha a za lo i thlacamnak zong rianṭuan a si ve caah nangmah le na umnak hmun tein na ṭuan khawh zat rian Bawipa caah kal hna usih. Hallelujah! Mizaw ca i thlacam a biapi tuk. Lawng si lo. Thaba mi an tampi. Kha kan member pawl hi cungcung hmanh nih na theih dih lomi tampi lai. Ceukun nih theih lomi zong tam hi kan nau le nih nan theih lomi hna an tampi lai. Harsa mi tampi an um lai tuk aw. Thlacam piak a herhmi tam tuk an um lai. Chawn ko hna u law kha thla kan cam lai. Ti hna u. Kan siate atu chaklei pawl khi ka ti hna. Nan tangka le nan phone hi zei ah dah hman nan duh ee? Chawn hna u law, thazaang pe hna u law, kanmah zong ah thazaang rak kan pe ve u law. Nan phone nan i hmang u law, tangka hnimio hlah u law. Keimah tangka bang va rawn piak hna ning law cu bang khin ṭuan ve hna seh ti ka duh tuk ah khin ka ti lengmang hna. Siat ah cawnpiak na hi thlacam piak hna, mathematics khan rak cam piak hna. Keimah nih keimah ku dai ka va tuah khawh ve lo hmanh ah khin anmah khi thazaang ka va pek hna. Atu tu cu anmah lila zong kha kanmah le zong nih khin bawmh a herh caan tampi um ve. Cucaah nitin kan nunnak a biapi tuk mu. Zumtu hna kan nun hi atu lio caan hi a biapi taktak caan kan phanmi si. A biapi taktak. Kan ṭhut kan dir kan nunnak lawng a za lo. Kanmah kan khim lawng in a za ti lo. Mah ca lawng in nun ding caan a si ti lo i kan pawngkam ah mi zeizah dah harnak an tong. Mi zeizah dah thinphan le thlalau in an um. Kan Pathian nih thinphang lo a kan timi hi aho sin tal ah ka phakter kho hnga maw timi zuamnak thinlung a ngei dingmi kan si ti zong kha philh hlah usih law. Tuah Mathai 24 13 ah khan zeidah kan hmuh tiah cun a sung tai ong ti ci do tu di ke tin chen o yap ling me tiah ti. A dong tiang fek tein a ummi kha khamh an si lai tiah ti. Kha a dong tiang ti mu. A hram thok ti lo, a laifang ti lo. Kan zumhnak cu Hebrew 12 pakhat nih zei pahnih nih zei ti. Kan zumhnak cu a hram in a dong tiang Jesuh lawnglawng zoh chih u sih tiah a ti kha. Kan kan zumhnak a hram in a dong tiang Jesuh lawnglawng zoh chih u sih tiah a timi ah khan atu a dongh tiang kha aa telmi si. A dongh tiang kan zumh hram thok kan piangthar a hram thok bakin vawlei kan va luh tiang amah Jesuh he kan i ton tiang kha dinfel bu tein Bawipa kan zoh i a bia chungah kan nun a si ahcun khamhnak kan pek hna lai ti kha Pathian bia si. Hallelujah. Cucaah a nungmi kan Pathian lawnglawng hi bochan awk a tlak i biak awk ah a tlak i zumh awk ah a tlak. Duh zong a nung i ṭih zong a nung. Pathian nih ṭih nung tuk ko. Kan Pathian nih ṭih nung tuk. A duh lo zong in pakhat khat thil kan tuah sual poah ahcun kan tuah paoh a si ahcun Bawipa nih duh ti lo. Cucu Pathian ṭih a nunnak kha keimah zong nih ka vun theih khawh caah khan nangmah zong na thei khawh ve. Mah tikah cun Pathian duh lo zong a nun kha nangmah he aa hlatpi cang lai. An kal tak lai. Nangmah he kan nai an duh lai lo, an kal tak lai i amah Pathian he lawng nan nun ṭi ahcun zeitik hmanh ah ka chambau ti na um ti lai lo. Ka chambau tuk, tangka ka ngei lo ti zong a um lo. Bawipa nih khan duh vun kan thomh dih cang cu. E Bawipa, zeitin a si hnga? Bawipa chera cheukhat i tah zeitin a si hnga? Tuzah piak ding ngei ti ṭung lo ti hna duh ka ti cu kei cu. Kha Bawipa, tuzah chera cheukhat chiah ding ngei ti lo ti. Mah khan zei mi te te khin a vun khoih vun virh le zakhat te zong khi chiah ding Bawipa nih a vun ka pek cu. Chera cheukhat te me kei ka chiah lo. Ka hmuh zat tuni ah ka hmuh nikhat ni ka hmuh si le zarhpini ah zakhat si zong ah bian ka phak pi. Zanga si zong ah ka phak pi, a ting si zong ah ka phak pi. Zecaah keimah nih ken kha ka duh lo i Bawipa kut ah va chia i tuante pek than ne um seh ti kha ka duh caah kha kha Bawipa lei ah kaa zuamnak si. Unau nangmah zong Pathian bia nih a duhmi kha nang le kei kan duh bikmi si ko seh. Hallelujah! A dong tiang bakin Bawipa biatak hi tlaih ko hna usih. Cucaah pakhatnak kan relmi ah khan zeiti? Isaiah chungah khan na thinphang hlah, na sinah ka um. Amen. Na thinphang hlah, na sinah ka um. Keimah cu na Pathian ka si, zeihmanh ṭih hlah. Kan ṭhawnter lai i kan bawmh lai. Kan huhphenh lai i kan khamh lai. Cucu Pathian bia si caah nihin ni ah Pathian bia ngaitu vialte hna nih ṭih hlah u, phang hlah u tiah bia kan kamtu a nungmi kan Pathian nih hin kan ṭih kan phannak chungin luatnak a kan serpiak khotu a si ti kha hngal hna usih law amah Pathian lawnglawng kha zoh hna usih law a bia nih a kan cawnpiakmi vialte kha lehṭuai in a hmang khomi kan si khawhnak dingah nihin hi a bia kan i ruah khawhmi kan chim khawhmi Pathian bia hi Bawipa nih kan dihlak te caah thluachuahnak ah Bawipa nih kan piakpiak ko seh. Amen.